Nana vayan kap larivé. Oh, li parl pa, li balans la tèt solman. Kour Miché Briné, nana vayan kap larivé. Oh, li parl pa, li balans la tèt solman. Kour Miché Briné, nana vayan kap larivé. Oh, li parl pa, li balans la tèt solman. Kour Miché Briné, nana vayan kap larivé. Oh, li parl pa, li balans la tèt solman. La Rényon na poin na oublié. Mé galèr nou tout sa lé vré. Pou lo moun lé pi la nou vé alé. Pou lo moun lé pi la nou la kafé. La Rényon na poin na oublié. Mé galèr nou tout sa lé vré. Pou lo moun lé pi la nou vé alé. Pou lo moun lé pi la nou la kafé. Mé moin la pa vi, non, ou la pa vi, mé tout sa lé vré. Ala ni koné listoir. Konmsa na gingn fé la pé. Mé moin la pa vi, non, ou la pa vi, mé tout sa lé vré. Ala ni koné listoir. Konmsa na gingn fé la pé. Et nous revoilà sous la véranda de la case de Firmin Viry. C'était, je vous le rappelle, le lundi de Pentecôte, le 20 juin dernier. Nous sommes tous les quatre assis autour de la table, Céline et Firmin Viry. Karen, silencieuse, attentive, mais émue parfois jusqu'aux larmes en écoutant notre invité qui va maintenant évoquer ses débuts dans la pratique du maloya et surtout son engagement politique derrière Paul Vergès et le Parti communiste réunionnais. Nous sommes dans les années 60, Michel Debré est le député de La Réunion et Jean Perrot-Pradier, le préfet du département. Écoutons le militant culturel et politique, c'est Firmin Viry ki koz èk zot. I fo dir azot la réalité, sé par rapor ke in pèp i viv pa san son rasine, i viv pa san son kiltir. Nou étan, konm nout vié paran la ésplik amoin, di amoin lontan, labolision lésklavaz té fé dirèkteman par le son, le pèrkision de maloya. Mé la formasion politik PCR, zot la bien étidié sa, i di pou égzakteman mèt le moun dan le kou, i fo absoliman k'i pran le maloya an min. Mé apré, dan la sis in kongré 1959, i falé absoliman repran le maloya an min. Mé kan la fé le kongré 1959, banna la di, piske la loi 1946, départemantalizasion, lété pa o top. Lavé de shoz ke la fé é na de shoz ke la pa fé. Le droi d'in travayèr dan le shantié, le droi d'in travayèr agrikol dan lèsploitasion, tousala, banna la bafoué. I di, piske si la bafoué, le PCR la demandé ke i fé otonomi, moun otonom nout péi. Konmsa, tout le produi ke nou, i fabrik isi, lotonomi dan le kad de la Répiblik fransèz, le prézidan de la Répiblik, i rès le prézidan de la Répiblik fransèz. Mé nou touzour su létikèt fransé. Lé pa lotonomi indépandan. Pou dir out péi lé aou. I demann lotonomi, nou vé nout péi, nou tout pou nou tout. La pa poin boug ki komann. Konmsa, tout le produi ke nou i plant isi, le off, promièrman, i fo nou rèspèk le prézidan de la Répiblik. Nou off ali, nou off lézot péi osi, sélui ki pran le pli shèr, nou vann ali, é sélui ki pran le pli bon marshé, nou vann pa, le bénéfis sé koi ? Tan pir ke gingn asé de larzan, le pli méyèr pou nouri bèt. Mé banna la sort in tandans dirèkteman, konmkoi lotonomi, avèk le boug té an plas, tousala, ladministrasion, la mont in amalgam, i di, si i donn lotonomi, sé lindépandan, la di, nou nora in térin, ou va koup in bout dedan, é nou, nou nora in kaz, ou va koup in bout dedan. Néna in bann la fé kroir k'in pantalon, ou tien in zanm, ou rat in zanm. Mi di, sa va pa. La di tousala. É le boug i pran pa kont de sa, mé moin la rès touzour, moin, mé mi ékri pa, mé moin néna in bon moral. La rès touzour, moin. Mé mi di, lé for posib, sélui ki na tro d'larzan, li vé pa son biyé i bès. Li vé toultan i mont. Mé ki fé sa ? Sé le pov. Moin la di azot, sak lé bon pou in pov, lé pa bon pou in rish. Sak lé bon pou in rish, lé pa bon pou nou. La, nou la rant dan la politik, ésplik le ka partou, partou, partou. Mé se tan-la, té Perrot-Pradier ki Michel Debré té la. Le préfé. É Debré té le minis. Le minis. Le prokirèr de la Répiblik. le préfé. É avan, té di pa le prokirèr de la Répiblik, avan, té di gouvèrnèr. Sété ankor an roi dé roi. Kan té di le gouvèrnèr, banna i désid. Si ou néna in gran térin, si dopi Batan de Lin ziska Somé de Montagn, li atak sa, li donn aou. Kom san papié, li fé travay aou. Mé isi La Rényon, néna ankor dé térin konmsa, in. Moin, mi marsh, sa, kan mi koné pa tro lien, mi fouy, moin. Na bonpé, in. Néna bonpé, in. É si i trap azot la, i fé pitié, in. Mé sé par rapor a sa ke la lans amoin dan la politik. Lans amoin dan la politik, mi vé fé la politik sosial. Mi fé pa la politik portfèy, moin. Moin, mi vé kan mi manz shé moin, a koté de moin, méton ke moin la pa vi, méton ke moin pa bien kli, mé kan mèm dé ti grin dan son asièt. Parske néna touzour in zour, i apèl domin. Solman ke néna bezoin son sèrvis, li sra touzour debout. Mé si ou di ou la manzé, out vant lé plin, ou la pa vi, gran matin, kan ou la vi la port i rouv pa, ou kogn o baro i rouv pa, traka, ou maya ou. La, i fo rod sèrvis ponpié pou kas la port. Mé si ou atann li la mor avèk in féblès, ou néna in romor. Mé sé par rapor a sa, mi fé le sosial a se nivo la. Mé la lans amoin dan la politik. Mi arodi azot, mi fé pa politik portfèy, moin. Si in boug i ofèr amoin son larzan, moin la pa bezoin out larzan. Mé tout lopinion mi èm, kèl ke soi sa ras, kèl ke soi son relizion, pé inport. Pourvi kan nou ariv avèk nou, kom nou antann travay la, nou gingn gèt figir, le zié dan le zié, la boush, kan i fo ouvèr, i koz, i koz, nou, i aksèp. Mé fo pa rienk moin tousèl i koz, épi mi vé pa ou le droi la parol. Parske si la tèr, na shakinn sé zidé. Si nou navé in sèl parol, la, fo nou tout té kolé ansanm, nou té anmèrdé osi pou déplasé. Alors, pendant cette période de difficulté des années 60 pour le maloya, oui, que l'a été assimilé au Parti communiste, où vous l'avez déjà fait un groupe, premier groupe. Oui, mé la form mon promié group, o débi mèm, mi la poin tro le non, la pa lontan la, ke néna apépré 15 an, 20 an, moin la mi le non Bès Maloya. Parske moin la imaziné, mi pé pa roul toultan indépandan, mi èm pa lindépandans, i fo nou di la démokrasi, i fo, kan nou di la démokrasi, i fo soi prop. I fo pa mi di la démokrasi dovan kèlkin, épi kan li vien son démokrasi, li. Parske sé par rapor a sa, nou la débouyé pou le maloya mèt an aktivité. Zordi, kom le maloya na in fors rekoni par l'UNESCO, lété pa fasil. Mé banna i itiliz mal nout kiltir. Parske dé boug i kalkil nout kiltir, i pran an min avèk dé sibvansion larzan dé kontribiab. I fo ti amont ton travay sé koi. Mé moin, mi amont azot mon travay sé koi. Moin lé pa in profésionèl, moin. Moin sé in amatèr. Moin la vi dé mové pozision o nivo Léta. Nou la ni pou éfas tousala. Lé fasil, pa pou Firmin Viry tousèl. Lé pou nou. Tout sak mi fé a La Rényon, la kiltir d'in pèp, lé pa la kiltir de Firmin Viry. Firmin Viry lé né, sé paran té fé la kiltir, la sort an zénérasion an zénérasion, par la zordi. Zot la gingn labolision lésklavaz, la kas, la tir létikèt si la boutèy. Le konteni, touzour le mèm. Le travay ke nou la fé, rekoni par l'UNESCO, Droits de l'Homme épi National des Mérites, la, nou la mèt la propté. Mé la ankor in pé sal. Parske le moun i sort, i souri pa moin. Souvan, défoi, moin lé kontan, li shant. Mé ou pé pa sorti alé an Frans, abiy aou an linz afrikin, ou prézant la kiltir a La Rényon. Na dé linz rényoné isi. Mé si ou, kan banna ou prézant laba, i koné ou rényoné. Pap. Alor, nou pé komansé, Céline Viry, la militante, dan lé zané 60, ou la rant dan le militantisme, in pé kom out mari la fé, an som. Oui, moin la rant dan le militan, kom Firmin la fé, mé mon papa la fé avan moin. Èk mon momon. Alor, isi, la tèt, lété Huguette Bello. Té konduir l'Union des Femmes. Lavé madam Avelin. É lavé madam Béane. Tousala té i marsh ansanm. Nou la triyonfé. Nou té sa mèt lanbasadèr osi déor, non ? Sin-Dni. Rakont. Hein ? Nou sava osi laba, Sin-Dni. In bo zour, mon talon soulié la rès dan la ri Maréchal Leclerc a Sin-Dni. Ébin, sa la mark amoin in souvnir. Nou la touzour milité ziska zordi. Si nou milit pa, na rien ki bouz. La vi, é an se moman, la vi zordi i vien pli dir. Zot i di, i parl le maloya, kosa i vé dir le tanbour maloya, tousa. Moin lé dakor avèk ou, André. Le maloya, sé la défans nout péi, la défans nout kiltir, la défans nout soufrans. Zordi, rogard, tousa ti pas dovan la préfèktir. Mi, sa, pa, mi, moin lé bien kontan parske sé le roulèr ki bat é le kayon ki sort, ki sonn. Bin sa i vé dir azot, nou la fin. Ouv la port pou donn anou in boushé manzé. Isi, la pa bezoin nou batay, André, pou nou gingn in boushé manzé. Parske le gouvèrnman i doi konèt konbien mil de pèrsone ki néna La Rényon. Nou pa bezoin in paké larzan pou nou viv, nou. Donn anou trépé, mé bès tout marsandiz la, anfin, ni gingn soign nout kantité zanfan nou néna. É sa de la poin osi, ni gingn fé la solidarité avèk zot. Sa ke mi demann zordi, parske moin la milité pou sa dan l'Union des Femmes, dan la zénès. É la, avan té apèl la EPSA. Nou la milité ladan. Té in zoi pou nou, té konm in zoi de lan. Pou nou, la milité. Mé zordi, tousala, i milit pi, la tonbé, la pi rien. I gèt la pran le bayon an min pou amenn in pèp. Ébin, l'Union des Femmes, pou moin, i marsh pi parèy avan. Kosa zot la gagné dan l'Union des Femmes ? Zot la gagn kan mèm in gran viktoir. Nou la gagn la viktoir, parske la di aou konmsa, gouni vid, sé pa d'bout. Té oblizé pèy anou larzan. La di konmsa. Larzan ? Lavan, té larzan, Alfred, karné ? Té larzan karné. Gouni vid, sé pa d'bout larzan karné. Fo donn larzan karné. Nou la milité pou sa. Bin apré, la kasé, la ni, ami. É la gagné in ot, sété larzan pou lé fanm sèl, sété sa ? Oui, larzan fanm. Oui, moin lé dakor. Alor, rakont amoin larzan fanm sèl. Moin lé dakor avèk ou, André Maurice, larzan fanm sèl. Moin lé dakor avèk ou. É lé fanm, pa bezoin zot la an kolèr avèk moin. Sé li ni di azot ke sa, i fo di. Larzan fanm sèl, kan ou néna in zanfan, ou lé sèl. Mé kan ou néna dé, troi, la pa sèl la, André. I fo konèt la rézon koté i apartien. Kan ou néna inn, moin lé sèl, mon mari kit amoin, moin lé sèl, donn amoin in ti 5 fran, mésyé. Mé kan ou néna troi, kat, sink, la pi sèl, fo di bonom la travay pou son rien kouté. Alor, nou kontinié avèk le travay ke ou la fé. O dépar, ou té koupèr kann, koupèz de kann, é apré, ou la devenu asistante maternelle. Mé mi voudré ou rakont anou koman ou lé pasé, anfin, koman ou la évolué dan out vi, de la koup kann a soign zanfan. Ébin, a vré dir, ou, pou la, dan la koup kann, kan moin la komans koup kann, moin lavé poin zanfan. Moin té soign pa ankor zanfan. Mé le tan lété dir. Kom tout mé zanfan té fini asé for, té sa lékol, é fini konprann la rézon, bin, mi di Firmin, voilà, ni ariv pi o bi. Parske la fé in gran sésrès isi, André, mi koné pa si ou souvien. Mé dan le gran sésrès la, navé pi a labondans, si ou vé bien. Té falé sa travay, lavé pi dolo, lavé pi la pli. Le ti pé dolo té i gingn tou zis. Tou zis pou sa, pou aroz ti pé kann, mé lavé poin. É pou bingné, é pou manzé. Tou zis, tou zis. Bin la, moin la rant dan la koup kann, Firmin la rant dan son travay, nou la milité, moin la soign bann marmay, té pa... Konbien ? 37 zanfan moin la soigné, André. É zordi, néna ankor dé shé moin. Dé ti marmay ou la ramasé ? Inn la pti, la pti, inn néna 20 an, lot néna 19 an zordi, in. Ébin, li lé touzour avèk moin. Mi soign, ziska mintnan, ziska ma fé marié, si Bondié i donn amoin la fors, kouraz. La trouv in bon pié d'ri. Ma fé marié, mé si la pa gingn in bon pié d'ri, ma fé marié. Koman ou lé arivé a èt asistante maternelle, précisément ? Koman sa sé pasé pou ou ? Anfin, koman la pasé, lé kom tout le travay, mé André, ouais, kan ou travay avèk lé zanfan, bin, ou la fine gingn le gou okip lé zanfan. Bin, ou rant dan le bin, ou bingn, lé kom lé vat. Ou bingn, parèy, ou donn lamour parèy, pa plis, pa moin. San parsialité. Moin, sak mi konpran, mi romark, in, li lé agrikiltèr, li koup kann, ou la koup kann. Zot la fé zanfan ansanm, li té sa rod larzan, fé gingn larzan pou la fami, é ou té okip zanfan. Oui. Mé koman, dizon, kan li la komans fé la mizik, ou la èm la mizik osi, alor ? Ben oui, kan li la komans, a vré dir, ouais, moin té, li té fé la mizik, André, mé té pa la mizik popilèr, si ou vé bien, té pa konm la bann lorkès. Kan Firmin té fé sa la, ma di, sa in zé, ma pa pran o sérié. Mé in bo zour, lavé in konsèr, Mizé Léon Dieuf. Lété François Seval ki okip Mizé Léon Dieuf. Mé lavé in istorien, mèm li Firmin. Le ti mésyé té abiyé an kaki vèr, an kaki blé, an kaki maron, la. Kaki, kaki, kaki. Konm in solda. Ouais. Ti kol ofisié, li ariv dovan moin, moin té antrin gard limaz. Li di, « Madam, ou sé Madam Viry ? » Mi di, « Oui, moin sé Madam Viry. » Li di, « Madam," li di konmsa, « mi vien dir aou kékshoz. » Mi di, « Hein, moin lé kontan. » An fransé, si ou vé bien. Mé moin, mi koné fransé, zi amoin. Mi koné pa parl fransé. Ou konpran tout sak i di aou. Oui, mi konpran. La di amoin konmsa, voilà, sèt mizik ke zot lé antrin fé la, madam. La di, sa sé in ar. Mi rogard, mé non, kèl ar ? Moin, mi di dan mon kèr, hein, ma pa parl avèk li, réponn dan mon kèr, mi di, kèl ar, nou lé antrin fé la grimas, nou. Pou moin, hein. Li di amoin, non. La di, ou koné, la di, sa i sort o fon de zot. La di, zot la pa bezoin mikro, zot la pa bezoin rien, zot i éspir sa avèk in dinité. Li di, moin lé kontan pou zot. Kontinié. Mé la, ma pa di rien, moin la. Sa travay an moin. Mi di, mé donk, sa Firmin pou fé la, lé vré, vréman. Alor, konmsa. Mé li, li zamé ésplik amoin kosa té i vé dir, li, hein. Mi kas pa dir, li zamé ésplik amoin. Ébin la, kan le mésyé la di amoin sa la, André, mi di, moin la travay mon moral. La di amoin, bonjour, madam. Ou alé aport sa loin zot. Oté, té vré, vréman, baya. Sa la fé mars anou, sa la fé dékouv anou La Rényon. Nou la sort La Rényon, nou la parti an Frans, nou la aport nout kiltir an Frans. Mé kan mi ariv an Frans laba, li di amoin, Firmin, mi koné pi osi, bon, laba, nou la parti fé le spéktak laba. La Christian Mousset, an Frans. Oui, oui. Kèl landroi lété ? Angoulême. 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 Parti laba, nou ariv laba, bin, zénès, nou parti laba, André, kan nou ariv laba, mi di, ah, moin la asiz, ma réfléshi. Ma di, mésyé, li la pa di amoin son non. Ma asiz, ma réfléshi, té konmsa, in matin konmsa, le gran riso dolo i koul dovan nou konmsa. Mi di, sèt bonom la, la di amoin, ah, de Sin-Dni, bin, mi di, zordi, mi aprouv. Mi aprouv. Sa fé dé sort amoin mon péi. Moin la koni in ti pé partou, gras le maloya, gras nout transpirasion, André. Moin lé kontan. É zordi, si moun i poignard anou, di anou konmsa, sa la pa vré, mé nou di azot lé vré. Moin la koni, mé solman konm li la di, moin la konpri Firmin, pinzé. Ma pa pran o sérié. Mé la, zordi, ma konpri le boul d'or vréman. Kosa ou na pou dir ali, ou la ? Oui, sé pa rapor ke tout sa dan limazinasion. Mé kan ma granmèr té parl èk moin, li di amoin, avèk mon vié kamarad Gustin Mizar, li di amoin, fo pa lasé sèt kiltir. Li di amoin, sé o pri de lor. Li di amoin, li va disparèt, mé las pa sa. É ma granmèr di parèy, mé sa la tien amoin a kèr ziska zordi. Ti oi pa si moin, mi di aou tout suit, ou lès amoin, mon lor, mon diaman, sé la kiltir maloya.